Outrage and shock over the rape of two kindergarten children between the ages of 3 and 4 in Thane's Badlapur in Maharashtra. Human Rights Body, the National Human Rights Commission, has taken note of this case. Accused Akshay Shinde, a janitor who was hired by the school on the 1st of August, has been arrested. He allegedly raped the students between the 12th and the 13th of August. When the students complained of pain in their private parts, the parents learnt of the sexual abuse. In the FIR, the students said they were sexually assaulted by Shinde in the school's washroom, where he unclothed and raped them. NCP, the Sharad Pawar faction, is protesting. The protests are being led by MP Supriya Sule in Pune. Protesters demanded resignation of Chief Minister Shinde and Deputy CMs Ajit Pawar and Devendra Fadnavis. The Maharashtra government has assured justice for the victims and their families. The case is going to be tried in a fast-track court, and SIT has been formed, led by a woman police officer. Chief Minister Shinde also hit out at the opposition, saying that the protests that broke out at Badlapur were politically motivated. Meanwhile, protesters were arrested and were produced before the magistrate. They have now been remanded to 14 days जुडिशियल कस्टडी। कल महाराष्ट्र के डिप्टी चीफ मिनिस्टर यानी होम मिनिस्टर फडणवीस साहब ने कल ही मुझे रात को फोन पे बताया कि बदलापुर की घटना गंभीर है, लोगों की मांग है और उन्होंने तुरंत फैसला किया और मुझे फोन पे कह दिया और आप ये ट्रायल चलाइए। मैंने उसी गंभीरता को बहुत समझदारी से लिया और मैंने गृह मंत्री साहब को कहा कि हाँ, मैं जरूर चलाऊंगा। ऑफिशियली मुझे तो अभी तक नोटिफिकेशन गवर्नमेंट का मिला नहीं है, लेकिन जब होम मिनिस्टर साहब और सीएम साहब कहते हैं तो मैं जरूर बहुत जिम्मेदारी से ये ट्रायल जल्द से जल्द चलाऊंगा। सरकारची भूमिका मी कालच स्पष्ट केलेली आहे की झालेली घटना अतिशय दुर्दैवी आहे, दुःखद आहे। एक छोटा बच्चू आहे आणि त्याच्याबद्दल जे काही प्रकरण घडलेलं आहे हे दुर्दैवी घडलेलं आहे। त्यामुळे ते जे काही आरोपी आहेत त्यांना कठोर शिक्षा झाली पाहिजे अशा प्रकारचं निर्देश मी कालच सीपीना दिले, रेल्वे एसपीना दिलेले आहेत आणि त्याप्रमाणे कामही सुरू आहे। त्याच्यावर त्याला अरेस्ट झालेली आहे। त्याच्यावर अशा प्रकारची कलम सेक्शन जे आहेत, अटेम्प्ट टू रेप असेल किंवा पॉक्सो असेल, जे कठोरातले कठोर सेक्शन लावण्याचं निर्देश आम्ही दिलेत। त्याचबरोबर ही केस फास्ट ट्रॅकवर घ्यायच्या सूचना दिल्यात। परंतु हे जे कालचं जे आंदोलन होतं हे पॉलिटिकल मोटिवेटेड होतं असं माझं म्हणणं आहे। Crime against women in Maharashtra has gone up so much, and data speaks louder than words. So data says that the crime against women and generally crime in Maharashtra has exponentially gone up. And it's clear that the Maharashtra government, which is so busy with ICE, which is income tax, CBI, ED, going after the opposition, it has very little time for core issues, and which is the most important issue, which is crime against women. दो छोटी बच्चियां हैं जिनको समझ में नहीं कि हमारे साथ कौन सा घिनौना अपराध किया है, और उस लड़की को प्रोटेक्शन देने के बजाय न्याय मांगने के लिए जो लोग सड़क पर उतरे हैं, आप उनके खिलाफ आपराधिक मामले दायर करते हो। किसका दबाव था पुलिस के ऊपर? ये बता सकते हैं गिरीश महाजन, ये बता सकते हैं देवेंद्र फडणवीस जी, ये बता सकते हैं राज्य के मुख्यमंत्री, किसका दबाव था?